à tous, mo apel Abdurrahman e mwa direkter Baklava Sweets. E nou shop li trouv a Bagatelle, dan le seksion de 42 Street Market. E nou spesialite se bann baklava sweets. E pa zis baklava, nou ena plizier variete, nou ena bann kunafa, e nou ena bann deser, ki apel muhallabiya. Nou ena bann biskwi ki apel ghuraiba avek mamoul. Anfet, nou ena boukou bann variete de kote gato, baklava, kunafa e mamoul. Baklava Sweets inn ouver a Bagatelle le 1er mars, e se bann gato serie, e fer isi a Moris. E kan nou ti fer ouvertir, nou fer boukou bann degistasion, kot nou gagn boukou bann pozitif feedback dan nou kote lokal e kote touris osi. Parmi nou bann gato, nou bestseller se baklava creamy. E nou ena enn lot gato ankor ki apel Namora, ena lakrem omilie, li a baz de koko. E osi nou ena enn deser ki apel Mahallabiya, se enn deser serie. Bonjour, moi c'est Dishal, représentant marketing de Baklava Sweets. Nou, nou enn baklava sirien. Normalman, dimoun dir baklava, li tro sikre. Me nou, antan ke Sirien, nou amenn enn balans ant sikre avek flavour. Nou ena plizier shop. Kouma zot kone, nou ena Bagatelle a 42 Market. Nou ena nou shop dorizinn, sa nou premie shop, a Port-Louis, Lari Desforges, vizavi avek Omarji. Nou ena osi a Super U Grand Baie. Asterla, si zot bizin plis ransegnman, zot kapav rant lor nou paz Facebook, Baklava Sweets. Pou bann seki pe vini pou lapremier fwa, nou deza fini rekomann nou bann bestseller, Namora ek baklava creamy. Me otreman, nou kapav donn zot nou baklava klasik, avek nou baklava klasik sokola. Sa mo ti rekomande pou nou bann nouvo dimoun ki vini. Kouma zot kone, inn pe koste, nou fini koumans pran order inn. Sa nou fer bann bwat de 5, 10, 30. Nou ena nou QR code ki zot kapav scan, avek nou ena osi enn link ki zot kapav rantre, zot order online. Tou zafer fer online. Peyman, order, delivery, nou fini mansionn tou ladan.